Se te ha agarrado. ¡Paso, paso, paso! Bien. no. Perdona. ¡Excelente, César! Directo, indirecto. Pégale al arco, pégale al arco. Bien, distancia y al arco. Distancia. Métete. Sí, sí, lleva. ¡Fuego! Violeta. vamos. Excelente, Mel, excelente, Mel. Presente, presente. ¡Ay, atenta! Profes, profes, dos más a partir de ahora, dos. 2 minutos. Vale, no puedes. Mira a mí, porfa. Dos toques, arquera. ¿Está bien ahí? ¿La distancia? Sí.